मुम्बाइनि ट्रेन bai safar khayui yangwaisa ayangwaisa thangnani or jagani kogya tamni hingke ar jago belaikeno sikong mangkok bango tei o sikong mangkokni hoite nojono hoite banchoi tongna hingke belaikeno sak sorino khel khlai ma tongo tei nijini mani khwnui no bo ar jagao sikok rok amsuke bango muktri saphano se thui tongoi manya omo haike no gotna goti kha khoroksa train bai safar khlai thangai tongnai doglam ganao bachawi tongmani phia ba sikok khenga ke lamao cholijak train sakani hoite mobile khokna naithaniwo o borok ni yak sotonjak te wngui kwlai phaikha tei cholijak train ni kwlai phaimani jorao train ni tolao bini yakung kaini sotoni tlang thangka sotoni tlangma bai bini yakung pherajakti wngui jotono kepek sawui thangka bini yakung koknui marukliya asikok mobile khognani naithaniwo mobile de romina kahai pano o malik mobile no banchirina thangtaniwo bo bini sak sorino balance khlai narakmanliya bini train no romoi aboni bagui no bo train ni hoite tolao kwlai train bai yakung pherajakti wngui thangka amsike kirima sinjake pherejaka je bini yakung botini harinani nangkha o bini yakung koknui train bai pherejakmani yagolo obono rawi akoise khibinani nangsinai te bo tabuk belaikeno serious injury wngja tei bono hospital bo tlanglai thanglai ke bo belaikeno serious condition o klaijak tei bo sakbai thang gorok sawi bo khonarika je sikok bini mobile khokna naithaniwo bo mobile no banchirina thantaniwo train ni dogao kahamke romaiman ya wngma bai felechake klai thangka balance narokmanliya ni sakha tei klai thangmani yagolo ulta pulta khe gerokmairok klai thangmani bagui bo train ni tolao yakung bahaike sobui tongoikha abo saimanliya hini sakha train bai pherejakmani yagolo bo ar jagao no lengui thangka srapsani yagolo se bo sijao hini sakha railway ni kalyan unit o gotnani simi jaspartal khlai tongo je asikok sabo tei bor jagani akorok tei police rok bo je rail lama ni cctv camera rok tongma rok no naiui jaspartal khlai tongo dakti khlai o sikok no romnani bagui tei asikok no kwrak majra eba kheba police rok ni yago rwnani bagui jotono naituklai tonglaio sungmung hingke omo sije omo first time de omo hai wngui tong hingke answer hingke omo wngnai phirokmung hingke omo hai kwbangma hajar bar no gotna gotijak haipano se borok rok obono tui kunu swrungthai kwrui haike lama kinar bachawi tongo phiaba bo jarao tamang thano kebo kunu sawi manya omo haike ton tinini salo gotna gotina nangkha bo lama tongya hingkele eba kheba lama ni phataro yagreui tongya hingke tini bini yakung koknui manrok khamu train no omo haike mobile khokjakmani koktoma kwbangma news kwbangma jagao no kwbangma train rogo no khnawi mankhana norok bo hingke omorok no khnamani yagolo jotono aware tongnani nango sotorko tongnani nango mobile simiya sago kanjaknai rangchakni manui gantha jewelers rok bo omo haike no sotoni khokjagui tongo tei rangchakni mala soton thaniwo baksa borokni langma bo chokha o rangchakni mala bai totra sepjakti wngui rajakti wngui January 2023 ni simi 2025 jora o kwcharo 26,000 ta mobile sikok bai khokjakka hini saimankha amo bo shudu Mumbai local train no simi se hingke ar jagao busukse sikok bangui tongkhana norok wansugui naisidi o 2 bosorni bisingo se 26,000 ni slai pano mobile kwbangma khokjakka ar jagao